Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Иахьатәи ашкол», иагу иабзоу. Абжьаратә ҵареиурҭақәа рҿы макьана сынтәатәи аҵарашықәс хыркәшаӡам. 10-тәи, 11-тәи аклассқәа рҿы аԥышәарақәа цоит. Иреиҳау аҵареиурҭақәа рҿгьы аҳәынҭқарратә ԥышәарақәа мҩаԥысуеит. Арҵаҩы изанааҭ ала зҵара хзыркәшаз аушьҭымҭацәа гәҭакқәас ирымои? Дышԥазыҟаҵо ашкол ахь инеиуа арҵаҩ қәыԥш? Иарбан ԥышәоу иара имоу? Иҟаҵатәузеи иреиҳау аҵареиурҭа ибзиаӡаны иалго, иреиӷьӡоу аушьҭымҭацәа ашкол радыԥхьаларазы? Арҵаҩы ипрактика ииашаны ишԥеиҿкаатәу анаҩс арҵаратә процесс аҽалархәразы? Ашколқәа рҿы акырӡа иҵарны иқәгылоуп акадртә зҵаара. Абри ҳалацәажәоит уаха «Иахьатәи ашкол», иагу иабзоу аҿы. Уажәы, ишаԥу еиԥш, ишәсырдыруеит ҳдырраҭара иалахәу асасцәа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аквалификациа аизырҳареи акадрқәа реиҭазыҟаҵареи аҳәынҭқарратә центр аиҳабы Медеиа Иуана-иԥҳа Чингелиа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апедагогикеи аметодикақәеи ркафедра аиҳабы, апрофессор, академик Алықьса Махаз-иԥа Касланӡиа. Афизикеи аматематикеи рфакультет адекан, апрофессор, академик Ниазби Лука-иԥа Ԥачлиа, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет адекан, адоцент Баҭал Антипа-иԥа Хагәыш. Бзиала шәаабеит, акыр иаԥсоу ҳасасцәа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет еиуеиԥшым азанааҭқәа рыла амилаҭтә кадрқәа ахьеиҵарааӡо аҭыԥ ҳәа ҳашьҭоуп. Ҳауниверситет ахьӡ-аԥша ҳтәыла анҭыҵгьы акырџьара инеихьеит. Араҟа аус руеит арҵаҩцәа дуқәа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аушьҭымҭацәа аӡәырҩы аихьӡара бзиақәагьы рымоуп. Нас ҳаицәажәара ҳалагарц сҭахуп, уажә ааигәа ауниверситет аҿы имҩаԥыргон абри ашкол аушьҭымҭацәа рзыҳәаны амаҭәартә олимпиада. Абри алҵшәақәа ҳшәырдырырц сҭахуп, уи иалахәыз рхыԥхьаӡара абанӡанаӡо, насгьы иарбан хырхарҭақәоу еиҳараӡакгьы иахьырацәаз аушьҭымҭацәа? Аԥхьагьы иргыланы иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп иахьа ашкол аус азызуз зегьы. Избанзар, ижәдыруазар ҟалап, асовет аамҭа азыҳәаны арҵаҩы ироль даараӡа иҳаракын, арҵаҩы ихьӡ ҳаракын. Иахьа убранӡа инаҳгеит, арҵаҩра ицар зҭахым рацәаны иҟало иалагеит. Даараӡа ибзианы ижәдыруеит аконкурсқәа шыҟаз. 20-ҩык, 25-ҩык ҭыԥк аҿы иҟан. Иахьа даараӡа имаҷхеит аконкурсгьы, абжеиҳан иахьцо абри аолимпиада иаҳнарбеит. Иабацо азиндырра, аекономика, мамзаргьы ҳәаанырцәтәи аизыҟазаашьа. Мамзаргьы англыз бызшәа, са сахьгьы инеиуа рацәоуп. Аԥсуа бызшәеи алитературеи аҟны даараӡа имаҷхо иалагеит инеиуа рхыԥхьаӡара. Ишыжәдыруа еиԥш, аолимпиада уаанӡа 2005, 10, 15 шықәсқәа рзыҳәан есымша еицымҩаԥаагон ауниверситети ашколи. Аха иахьа убас иҟалеит, ашкол хазы имҩаԥырго иалагеит, хазы ауниверситет аҿы имҩаԥааго ҳалагеит. Избанзар, ауниверситет алахәылацәа аолимпиадаҿы ааԥхьара рырымҭо иалаган, ус иҟалеит, хазы имҩаԥааго ҳалагеит, избанзар, уигьы зымҩаԥаагои? Акадртә политика аҳәынҭқарра иӡбараны иҟоу ҳара ҳицхраауеит аӡбраҿы. Избан? Избанзар, ишыжәдыруа еиԥш, аҵара ари аҳәынҭқарратә политикаҿы зегь реиҳа аԥхьа игылоу, ируаку, аԥхьа игылақәоу ируаку акы акәны иҟоуп. Акадртә политика аныҟамла аҳәынҭқарра аҟны, сгәы иаанагоит, аҳәынҭқарра азышьақәгылаӡом. Ижәдыруазар ҟалап, аибашьраан, аибашьра ацара иаҿын Алеко Алықьса-иԥа, иагьа аибашьра цозаргьы, ҳҳәынҭқарратә университет аус ауроуп иҳәан, аусура Гәдоуҭа ҳалагеит. Изхысҳәаауа убри ауп, аҳәынҭқарра ашьақәгылара абри аҵара апроцесс иадҳәалоуп. Анаҩс исҳәарц исҭаху, аҵара апроцесс анысҳәо, зегьы еилыркаар сҭахуп, араҟа аҵара мацара акәӡам иҟоу, ааӡара ыҟоуп. Аӡәы игәы иаанагар ҟалоит, аҵара сымоуп ҳәа ихы шьҭыхны ианиԥхьаӡо, аҵара змоу аҵарагьы имазароуп, иԥсуарагьы ыҟазароуп. Ҳменталитет убранӡа иҟоуп, аҵареи ҳааӡареи ҳаԥсуареи еидҳәалазароуп есымша. Убри олимпиадаҿы иааиқәаз ҿырԥштәыс иаазгозар, угәы иаахәо ахәыҷқәагьы иааит сынтәа. Иара есышықәсагьы убас уамашәа иубаратәы иҟоуп, ақыҭа иалҵны иаауа ахәыҷқәа даараӡа ибзиақәоуп. Рыԥсуара раԥхьа игылоуп. Иаша азыҳәан адыррала иахьысҳазаргьы, адырра ҳара ауниверситет аҿы ираҳҭоит. Убас 100-ҩык рҿынӡа олимпиада иааиқәаз рхыԥхьаӡара ыҟоуп. Дара иалахәыз 400-ҩык инареиҳаны иҟоуп. Иарбан дыррақәа иаадырԥшыз? Еизакны иугозар, еиҳа еиӷьхар уҭаххоит, Урыстәылаҟа ицо хазы изыҟарҵо, ишиашоу уахь иргоит. Убри аҳәынҭқарра аполитика зысҳәо, аҳәынҭқарра акадр аполитика анымҩаԥимга, убри ҳахәыҷқәа абжеиҳан иаацәцоит. Дасу ицарц зҭаху ԥарада, ԥышәарада шәҳадаҳкылоит ҳәа аӡыргарақәа рацәаҩны икыдуп. Убри иаҳәо убриоуп, убас иҟаҳҵо ҳалагар, ҳара ҳахәыҷқәа зегьы иҳацәцоит. Ахәыҷ бзиақәа рацәаҩны иҳамоуп, ахәыҷ бзиақәа раанкылара азыҳәан аҳәынҭқарра дацклаԥшроуп убри. Абри арҵаҩ изанааҭ ала заҟаҩ шәыдышәкылада олимпиадала? Арҵаҩ изанааҭ ала убыржәы олимпиада аҟны 30-ҩык рҿынӡа иҟоуп, абра апедагогикатә факультети ҳара аԥсуа бызшәеи алитературеи, ижәдырыр сҭахуп, аԥсуа бызшәеи алитературеи анаҩс аԥсуа бызшәа еиԥсоума ашкол ыҟоуп, ара аиҭагатә теориа ыҟоуп, араҟа аурыс бызшәа апроблема дуӡӡа ыҟоуп, уигьы шәгәы иаанамгааит, аурыс бызшәа арҵаҩцәа рацәаҩны иҳамоуп, ҳа иҳамам даараӡа ирацәаҩны иҟоуп. Еиҳарак ихаауа, ишысҳәаз еиԥш, англыз бызшәаҿоуп. Абри афилологиатә факультет аҟны англыз бызшәаҿы ирацәаҩны иааит, уа аконкурсқәа рацәаҩны иҟоуп. Аха ҳара иаҳҭаху ԥсышәала ицәажәо, ҳбызшәа ҭызго, еиҭах ашколқәа рышҟа рышьҭра, иааганы аҵара дырҵаны рышьҭра, аха зегьы ираҳар сҭахуп, аҵара аиҳабацәа зегьы есышықәса убас ҟарҵоит, аԥышәарақәа раан иаарышьҭуеит, абарҭ шәыдышәкыл, нас ушьҭахьтәи ҳгоит ҳәа. Ушьҭахьтәи аихшарақәа аныҟоу, аҭыԥ ҳамаӡам, аусурҭа аҭыԥ ҳамаӡам ҳәа еиҭах азҵаара шьҭырхуеит. Саҭамыз, уи нас ҳалацәажәоит, абри олимпиада атема хҳаркәшарц сҭахуп, амцхә аамҭа рацәаны иасҭар сҭахӡам, даҽа зҵаарак. Сара издыруеит, ахьтәы медалла иалгаз ахәыҷқәа, аушьҭымҭацәа, изымҭалаӡеит абри олимпиада, изахымсӡеит. Уи изыхҟьеи, уаҩыза, аҭагылазаашьа? Иашоуп, убарҭ ҷыдала ҳа ҳарзааҭгылоит, ахьтәы медалла иалгаз, иаҳдыруеит нас иалгақәоз зегьы, арсиақәагьы ҳамоуп. Уи хынтә, ԥшьынтә, хәынтә еиҭариашаны, игәаҭаны, ахылаԥшра зуны еиҳадаҳкылоит. Ус баша иавсны ицо иҟалаӡом, аха уи ашкол аҟны ахьысҳара иаадырԥшуа акәу сыздырам, или мамзаргьы ара ихааз ахьысҳара Ахьтәы медалла далгоит ахәыҷы. Ахьтәы медалла иалгақәоз зегьы хәба ҳәа ирҭиуеит ҳәа шәгәы иаанагозар, шәгәы шәажьоит. Избанзар, хьтәы медалла иалгақәоу ҩбақәоу заҳҭақәаз рацәаны иҟоуп, акгьы ашықәсқәа раан ҳҿы инеиқәызгьы. Усгьы ауп, ара еиҳаны ибзиангьы ирдыруеит, аматематика аганахьалагьы хәба ҳәа иалганы инеиуаз ҩбақәа рзы усгьы ыҟоуп. Анаҩстәи сызҵаарахь ҳаиасырц сҭахуп, нас аҵарадырроуп лымкаала изызку ҳдырраҭара, насгьы иахьа зыӡбахә шәҳәарц исҭаху арҵаҩцәа хаҭала убри атема ҳалацәажәарц сҭахуп азыҳәаны, абри ишԥаҟаҵатәу убас еиԥш, арҵаҩ изанааҭ ала иалго даҽа хырхарҭахьак акәымкәа, абри ашкол дадыԥхьалахарц азыҳәан, абри ауниверситет иалгаз, иахьатәи аушьҭымҭа, арҵаҩра ҳәа имҩахыҵыз, абри даҽаџьара дымԥшырц иҟаҵатәуи? Аԥышәа шәымоуп, убри азыҳәан зегьы шәгәаанагара шәҳәарц сҭахуп. Есышықәса ҳара ҩ-категориакны иҳадаҳкылоит ауаа. Аҳәынҭқарра иаҭаху хазы Россиа ҳзынарышьҭуеит. И хықәкылатәи азыҟаҵара, целевая подготовка захьӡу, убри ҳзынарышьҭуеит. Аиаша шәасҳәап, сара зегь реиҿас абри хықәкылатәи иаҳа пату ақәсҵоит. Избан акәзар, ашкол усоуп иара, иаанашьҭыз иара дагароуп. Дара рахьӡартә убри аҭагылазаашьа. Абри аганахьала исҳәарц исҭаху убриоуп, иахьа гәаартыла ҳаицәажәозар, ҳара ҳахь арҵаҩратә занааҭ ахь даарышьҭуеит, уи иамароу иакәымкәа, аҭоурыхтә факультет мамзаргьы аекономикатә факультет ахь изымҭалаз. Абри аганахьала иаарышьҭуа хықәкылатәи аҭәа даазышьҭуа иҵегьы арҭ ақәақәа рҳаракызароуп. Иаарышьҭуа уаҩы иҵегь ихаҵгылозароуп. Иаарышьҭуа уаҩы дахьаарышьҭуа афакультет ахь имч ақәхо, иақәынхо заа иазгәарҭозароуп. Аха хықәкылатәи азыҟаҵара, ари перспектива змоу ҳаԥхьагьы усуп, амала ииашаны, иахәҭаны ралкаашьа рықәшәозар. Иахьала саҭашәымҵан, ҳара ҳахь, ҳафакультет ахь иаарышьҭуа, уаҳа џьаргьы ирзымышьҭуа роуп, убри даара гәалас исымоуп. Уи аҵыхәтәан ииҳәаз зехьынџьара еиԥшуп. Хықәкыла иаарышьҭуагьы иазыҟаҵара аҳаракыра гәамҭаӡакәа. Сынтәа уҩыза ахҭыс ыҟан, ауаҩы сынтәа иалгоз аусура, ашколқәа рҿы ашкол аҿы арҵаҩы дҳамам ҳәа анырҳәа, дацан, 5 сааҭк роуп ирҭаз. Абра, значит, Аҟәатәи араион аҿы 5 сааҭк ирҭан, убра нас иара уи уахь дымнеиӡакәа, даҽаџьара дцан, уахь иуалԥшьа наигӡоит. Сара абра азҵаарақәа уанӡа иқәшәыргылаз, абри ианалалак даҽаџьара аусура иахьцо, абри аҩыза апрактика ҳамоуп. Ауниверситет иалгаз 2 шықәса аҵара аус имукәа диплом ирҭаӡом. Аха ашкол аҿы арҵаҩцәа ахьыҟам азыҳәан, аԥшьатәи акурс аҿы, ахԥатәи акурс аҟынтәи аусура иалагоит. Уаҟа абри иаҭаху аусуратә стаж аныргалак, нас даналго, адиплом иоуртә даннеилак, идиплом инаирҭоит, нас ихы дақәиҭуп, иахьиҭаху дцоит. Абра зҵаарак сызцәырҵит, нас ус шәҳәеит, егьырҭ афакультетқәа рҿы изҭамло роуп анаҩс ҳара ҳахь имҩахыҵуа ҳәа. Нас ус анакәха, аекономикатә факультет, мамзаргьы азиндырра факультет аҿы еиҳа иӷәӷәоума, иаҳҳәап, абри аԥышәарақәа аҭалара? Избан изымариои арҵаҩ изанааҭ ахьала ицо уаҟа, нас, абри алԥшаара даҽакала имҩаԥгатәызар, ирыӷәӷәатәызар, убысҟан иаҳа аҩаӡара шьҭыҵуазар, шәгәы шԥаанаго? Иҳарӷәӷәар ҳҭахызар, ираҳҭо акгьы ыҟазароуп. Ауаҩы акгьы иумҵакӡакәа иузырӷәӷәаӡом. Аҳәынҭқарра иполитиказароуп ҳәа убри иоуп, аҳәынҭқарра иполитиказар афинансқәа ацзароуп. Ауаҩы днеины 10 000 мааҭ иҭаны, ус у, 2 шықәса ус у ҳәа иоуҳәоит. Ауаҩы шьымҭан днеиуеит, ԥшьба-хәбанӡа аус иуеит. Нас иарбану лҵшәас иҳаурц иаҳҭаху анаҩс 10 000 мааҭ иҭаны ауаҩы дыртәаны? Алҵшәа ҟалаӡом. Арҵаҩы ироль ашьҭыхра аҳәынҭқарра ибзоурала иҟаҵамзар, алҵшәагьы ҳауӡом. Иаҳа, ҳәарас иаҭахузеи, аекономикатә аҟноума, аҭоурых аҟноума, уа иаҳа иҳаракуп ирыдыргало азҵаарақәагьы урҭгьы. Акы сшәазҵаар сҭахуп, вот сынтәа аԥсуа сектор аҭалараз иааит быжьҩык, 15 ҭыԥ ҳамоуп. Уи иарбан факультет? Аԥсуа сектор, арҵаҩратә, педагогикатә факультет. Абри шәасҳәар сҭахуп. Аҵыхәтәан хәышықәса рыҩныҵҟа ҳара ҳфакультет аҟны имааиц хыԥхьаӡарала шаҟа ҳадаҳкыло аҟара ауаа. Шаҟа ҳадаҳкыло аиҵкьыс иааиуа арзаҳалалацәа рхыԥхьаӡарала ыҟоуп. Саҭашәымҵан, иарбан дырроу игәасҭарц ишәҭаху, быжьҩык ахәыҷқәа ааит 15 ҭыԥ ахьҳамаз. Саҭашәымҵан, уи афизкультура аҟны, абаҩрҵәыра аҟны, быжьҩык ааит, 20-ҩык рҭыԥ ахьыҟаз. Нас адаптивная физкультура ҳамоуп, аԥсуа сектор, ҩыџьа ааит, 15-ҩык ҳадаҳкылахьаз. Аԥсуа сектор аҟны, аурыс сектор аҟны ҩыџьа, аԥсуа аҟны ноль. Аӡәгьы дмааӡеит. Аԥсихологцәа фҩык ааит, 15-ҩык, 20-ҩык шыдаҳкылар ахьыҟало. Ашколқәа рҟынӡатәи аҟынтәи 15-20-ҩык ахьыҟало ноль. Аӡәы заҵәгьы дмааит. Агьи иахьӡузеи, аурыс секторгьы алатәарадатәи ҟәшаны 20-25-ҩык ахьаҭагылоу ноль. Саҭашәымҵан, иарбан рдыруа игәаҳҭо. Убысҟан азҵаара шԥақәдыргыло ҳаиҳабыра, ауниверситет аиҳабыра? Абаақәа рдырра дук рымамзаргьы, рымч ақәхозар агәашәҭаҵара. Ҳаԥхьаҟа шәрыхәаԥш. Аҵара рызҵозар ишәыдышәкыл, ирзымҵозар шәыдшәымкыл. Алҵшәақәа шәасҳәар сҭахуп, убра ҳаннеи. 1923 шықәса азыҳәан, 20-23 шықәса азыҳәан иҳадаҳкылеит. 23 ҳара иҳадаҳкылеит иҭалоз. Ҵыԥх, иаҳҳәап, егьи афакультетк аҟны иҟаз зегьы рҟны иаан, 37-ҩык ыҟан. 20-ҩык нхеит, 100-ҩык ҭаҳцеит. Петрак аурыс сектор 16-ҩык ҳадаҳкылт, ааҩык ҭаҳцеит. Уи аурыс сектор 22, 23, 24 шықәса аԥсихологиа 30-ҩык ҳадаҳкылеит. Макьана ашықәс зымҵәаз 20-ҩык роуп инхаз. Петрак аԥсуа сектор аҟны ааҩык ыҟан, 100-ҩык роуп инхаз. Аурыс сектор аҟны 17-ҩык ыҟан, 10-ҩык роуп инхаз. Абри иарҵабыргуеи, иаҳзаарышьҭуа хықәкылатәи аума, аҳәынҭқарратә заказ аума, ус иааиуа роума, апедагогикатә факультет иҭало арҵаҩратә занааҭ алзхуа заҟа рдырра ԥсыҽу. Еиҭа шәасҳәоит, ишабалак ҳәа хықәкыла иаарышьҭыр акәымкәа, дазыҟаҵаны аҵара ззыҵаша, убри даҳзаарышьҭыр, убысҟан ауп ахаҭабзиара иахьоу. Ну, дазыҟаҵан ҳәа анышәҳәа, нас ари ашкол иалго иоуп ишәызаауа, еилкаауп, иацҳәа. Иацҵар хәыҷык исҭаху. Ишдыру еиԥш, абри абжьаратә ашкол аҵара, аус аҿы аматематикеи афизикеи ихадароу аҭыԥ ааннакылоит, ишыжәдыруа еиԥш. Урҭ икәаданы иахьымҩаԥысуа аҵарагьы хьысҳахоит. Абас уажә абра ишиҳәаз изацысҵо иоуп, абри сынтәа иааз, сынтәа зысҳәо, абри актәи акурс аҿы итәоу уажәы. Ахархәаратә математикаҿы 13-ҩык ааит. 20-ҩык ҳадаҳкылоит. Егьи аматематикаҿ вообще аԥхьаӡаҵәҟьа арзаҳалалаӡаз аӡә лоуп. Иара убригьы Галантәи иааз лоуп. Егьи нас аӡәаӡәала изыԥшаауа, егьырҭ афакультетқәа рахь изымцақәаз, егьырҭ зегьы еизго фҩык сыԥшаан, убри ҭоуп актәи аҿы иарбан ҳаракыроу урҭ, аҵаратә ҳаракыра ирымоу икәадақәоуп. Афизикаҿгьы ааҩык роуп иааз. Урҭгьы 20-ҩык ахь ҳадаҳкыло, хәыда-ԥсада аҵара рҵоит, арахь абас интерес рымаӡам. Урҭ изыхҟьогьы сҳәарц сҭахын аԥхьатәи, аха хәыҷык уи Шәгәаанагара шәҳәа, хымԥада. Сара изысҳәо, абра абри аҵараус аҿы абри ашьҭымҭацәа рхыԥхьаӡара Аԥсны иқәынхо ауаа ирыдҳәалоуп. Абри ҳара, са санҭалоз, Махаӡович данҭала, ҳаицҭалон усҟантәи ашықәсқәа раан, усҟан 500-ҩык, 500 000-ҩык реиҳаны ауаа нхон, Аԥсны иқәынхон. Урҭ усҟантәи иалшьҭымҭацәа рацәаҩӡан. Арахь иахьцоз арҵаҩратә институт мацара акәын. Убри усҟан ирацәаӡан, аконкурсқәа бзиа дуӡӡан, хәҩык ыҟан ҭыԥк аҿы аматематикаҿы. Ус имариаӡамызт усҟан аҭалара. Аҭалара даара иуадаҩын. Убысҟан, амала, убысҟан иҭалаз, иалырхыз даараӡа ибзиақәаз ракәын, урҭгьы нас ианырҵозгьы ибзианы ирҵон, ианалгагьы аус руан ашколқәа рҿы. Арҵаҩы дахьыҟамыз идәықәырҵон, рыбжьы мыргаӡакәа ицаны аус руан. Иахьа ус акәӡам ишыҟоу, аҭагылазаашьақәа иаҳа иԥшқахеит, ауниверситет анааҳарт нахыс аспециальностқәа рхыԥхьаӡара ианазҳа, абри ашкол иалгаз ахәыҷқәа рхыԥхьаӡарагьы еихнашеит, абри Россотрудничество аҟынтә иоума ицоит, хазы зхы иахәон, хазы уи аӡәгьы иамҳәаӡакәа ицаны иҭалоит, егьи исеит, абарҭ зегьы анцалак, нас инхо роуп ҳа ҳахь иаауа. Саҭашәымҵан даҽакгьы. Асовет система иаман иахьа иаҳцәыӡыз ҟазшьа дуӡӡак ыҟан. Асовет система аан ашкол инаркны аҵара аминистр аҟынӡа ишьақәыргыланы ирыман аплан. Шаҟаҩы арҵаҩы рҭаххо, арҵаҩцәа рҭаххо рҽаанын. Ҩышықәса рышьҭахь, хәышықәса рышьҭахь. Ани исҳәаз цқьа ишәгәаԥхеит азыҟаҵара ҳәа. Иаҳҳәап, сара ашкол аҟны аус зуазар, арҵаҩратә факультет ахь уаҩы даасышьҭырц сҭахызар, ирласны уажәы иҟоу дцозар, маҷк дналкаашәа, хшыҩ зышьҭрак иҭан маҷк дазыҟасҵон. Уи ахаҵабыргуама, иаҵабыргуеит. Иахьа ҳара иҳаздырӡом хәышықәса рыла шаҟаҩы арҵаҩцәа ахьаҳҭаху, иаҳҭаху ҳаздырӡом. Плантә система, убри аганахьала аҭыӡшәа рааӡара асовет система иацназгоз, даҽа системак ыҟаӡам, мап ҳәа, ас ҳәа акы убрахь еиҭаҳхьымҳәыр ауам. Уаҟа иацҵаҭагьы исҭаху, убырҭ рдырра кәадаӡоуп. Рдырра кәадаӡоуп, избанзар, абас осадочный принцип ҳәа ауми шырҳәо еиԥш, ианҳаулак, абри хԥа ҳәа изҵозгьы уи дақәшәо далагеит афизико-математический факультет аҿы. Агәаанагара ыҟоуп, аматематика уадаҩуп, зегьы ирҵаӡом ҳәа. Сара убри азы аҳәамҭа ҟасҵоит, аматематика ззымҵо уаҩ дыҟаӡам. Иара ихаҭа иҭахызар ауп иҵарц. Уи хымԥада, хымԥада. Ҩба, ханатәы далагароуп абарҭ ахыԥхьаӡарақәа шырыҩуагьы ала. Нас димазароуп арҵаҩ бзиа. Нас аамҭа иҭахуп. Аамҭа иҭахуп. Абарҭқәа зегьы аныҟаиҵалакгьы имҵарц уахәама. Инаамҭаз, ижәдыруазар ҟалап, Олег Алықьс-иԥа аҵара министр данахагылаз, ақыҭарҵаҩы ҳәа идикылеит апрограмма, аизара ҟаҵаны, аиҳабыра нас зегьы ааганы, иалартәаны иҟаҵатәу аԥхьаҟа ҳәа. Уи анаҩсгьы Гал араион акадртә аиӷьтәра азыҳәан иҟаҵатәу азҵаара. Аиаша шәасҳәоит, усҟантәи аамҭа азыҳәан адгылара ҟалазҭгьы, иахьа ҳазҿу абри апроблемақәа ҳауӡомызт. Ҳпроблемақәа зегьы хәыҷы-хәыҷла ирӡбон, аха афинанс ыҟам рҳәеит, ари ыҟам, ани ыҟам рҳәан, зегьы аган инавҵарыжьит. Даараӡа ибзианы ирдыруеит аҵара министр аҿы аус зуаз, убри аус анагӡара шаҭахыз. Иахьагьы изаацәаӡам, избанзар, иахьа ишыжәдыруа еиԥш, Гал араион гәыгәҭажьны иҟоуп. Гал араион иацклаԥшуа ҳауниверситет ада аӡәгьы дыҟаӡам. Сара аҳәара ҟасҵар сҭахуп, аиаша азыҳәан, зегьы ираҳауа, Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҟны аҵара сҵоит ҳәа инеиз ахәыҷы Аԥсныҟа ихы аирхеит. Даналго, абри атәылауаҩра ашәҟәы ирҭо иҟалар, ахәыҷқәа роума рызегьы арахь рхы дырхоит. Убри ҳара иаҳзыҟаҵар, убри акадртә система хәыҷы-хәыҷла зегь ҳаӡбоит. Аха убри адгылара аҭахуп аҳәынҭқарра иганахьала, избанзар, ҳаҟны иҭало ижәдыруеит, ԥсышәала иааганы ара ателехәаԥшраҿгьы шәрацәажәон, ҷыр-ҷыр-ҷыр ҳәа ԥсышәала ицәажәо аҷкәынцәа, аӡӷабцәа рацәаны иалҳаргоит, иааҳгоит Галантәи, маҷк изаҳауа, иалырганы иаҳшьҭоит ԥсышәала ицәажәо, арҵаҩра рылдыршеит Акаки иоума, уажәы аспирантура дҭалеит. Ааи, ԥсышәала аҷҷаҳәа дцәажәоит, Ажәанба. Ааи, убри иоума, ахәыҷ бзиақәа ҳамоуп, аха аҵара рҵарц анаҩс азыҳәан апаспорт рымаӡам, ари атәылауаҩра ашәҟәы. Атәылауаҩ ашәҟәы анимам ахәыҷы иус изацҵаӡом. Уи афизика-математика иалгақәаз зегьы рацәаны иҳамоуп Галантәи. Араҟа, аха уи аналгалак уа иаанымгылаӡакәа, анаҟа аус руеит, 12-тәи ашкол аҿы аус руеит хҩык, ҩыџьа аматематикцәеи афизики. Иаҳҳәо, арҵаҩы иаҳҳәо наҳагӡароуп. Уи Аԥсны аиҳабыра роума? Уи аҵара аминистр роума, ҳара арҵаҩцәа роума? Абри абжьы ииҳәоз, Гал иҵо хынтә шәулафахәы шьҭаҳхуеит аԥсуа бызшәа зҵо ҳәа рарҳәеит. Уи лышьҭаба ицеит. Абри ақыҭа школ иашаҵәҟьаны рҵаҩ ицхырааз, уи ҩышьҭаба ицеит. Шықәсы 20 раԥхьа азҵаара ақәдыргылеит, агуманитартә маҭәарқәа ҩба-хԥа рыдамхаргьы аурысшәа ҳаҟәыҵ, аԥсышәала иалаҳгалап ҳәа. Уи ныҵаба ицеит. Абри ақәҵара ҟаҳҵаз, абри ҟаҳҵоит ҳәа. Ҳажәа ҳамеигӡароуп, ҳажәа наҳагӡароуп, дарбанзаалак уи ҟаиҵароуп. Арҵаҩра азанааҭ алызхыз, иреиҳау ауниверситет иҭалаз, даналго, иҩаӡара банӡаҟоу? Дышԥазыҟаҵо убри арҵаҩы? Ҳара иахьа ус ҳҳәоит, уажәраанӡагьы ишәҳәеит, зегьы ҳҭахуп, даҳҭахуп арҵаҩ бзиа. Абри акатегориақәа еилыскаарц сҭахуп. Насгьы арҵаҩы зегь раԥхьаӡа иргыланы уи еилкаау усуп, адырра имазароуп, ахәыҷқәа бзиа ибозароуп, аколлектив аҿы аусура днеит, убригьы даманшәалазароуп. Иалшома иахьатәи ҳауниверситет ианадымха абарҭ еиқәысыԥхьаӡаз хахьы агара? Занааҭала са исҳәоит, нас, аиаша шәасҳәап, амыждара азыҳәан абакалавр ҳәа изҿыз аадыртит. Ашкол аҟны инеиуа, сара сфакультет ауп сызлацәажәо, сызлацәажәо, ашкол аҟны инеиуа теориала рыбжьы ақәхартә иҟоуп, практикала ҳаикәадоуп. Избан? Асовет аамҭазы хәышықәсатәи аҵара аҭахыз убас ҿырԥшықәса ааигәа убас иҟан. Актәи апрактика иахьӡын урысбжьала «Первые дни ребёнка в школе». То есть август 20 инаркны, ҩымчыбжьа, хымчыбжьа ахәыҷқәа ашкол аҟны итәан. Абри ашкол аҽазыҟанаҵоз, аарҭ аҽазыҟаҵоз, уаҩ-ҩрақәас иҟаз, убри зегь ҭҵааны, нас аԥхьатәи амшқәа ахәыҷқәа анааилак, абарҭ уадаҩрақәас арҵаҩы дысадыргыло, абри зегь ҭырҵаауан. Даара ихадараз практикан. Аҩбатәи иахьӡын, иахьагьы иҳамоуп, аха анаԥшратә практика. Просто инаԥшуан, иахәаԥшуан арҵаҩы. Ԥшьымчыбжьа ыҟан. Иахьа ҩымчыбжьа ыҟоуп. Активтә практика ҳәа ыҟан, иахьагьы иҟоуп. Активтә практика ҳара ҳҟны хымчыбжьа ыҟоуп. Саҭашәымҵан, хымчыбжьа, 20 ахәыҷқәа сымоуп, астудентцәа. Хымчыбжьа, ԥшьба-ԥшьба урок рҭироуп. 80 урок хымчыбжьа рыла иҭиртә еиԥш аҭагылазаашьа имаӡам. Аҟынтәи иагҳархоит, акы уҭир иазхоит, ҩба уҭахар иазхоит ҳәа. Апрактика иазку аамҭа иҵегь иррацәатәуп. Ахәыҷы ашкол шаҟа изалшо, иахьатәи астудент ашкол дадҳәалатәуп. Иахьынӡалшо. Даҽакгьы ыҟан. Стажёрская практика ахьӡын. Стажёрская практика. Абри аԥшьбатәи акурс аҟны ианаахиркәшалак мызкы, мызки бжаки дцон ашкол аҟны, амаҭәарқәа зегьы иара инапы имҩаԥигар акәын, иаҳҳәап, уажәы дахьаҳашьҭоу аԥсуа бызшәеи аурыс бызшәеи аматематикеи аурокқәа шымҩаԥиго гәаҳҭозар, егьырҭ аурокқәа зегьы гәеиҭон. Убри анаҩсангьы, иара шәазхәыцыр, шәгәалашәашәа, иалго подъёмные ҳәа ашкол сентиабр аулафы хәаанӡа амла даҳаргома ҳәа абри инхаз аамҭагьы ирҭон. Урҭ зегьы иахьа еиқәыбга ицеит. Нас иахьа иҟои, иалшои? Акы заҵәык, ҳазшаз Анцәа ду иџьшьоуп, ҳаиҳабыра ирыџьшьоуп, ҳаиҭахынҳәит хәышықәсатәи. Издыруада, шықәсқәак ирылагӡан маҷк ҳнапы ҳшьапы ҳзыҵыхыр. Са исҳәар сҭахуп апрактика иазкны, са стәы абакалавр ҟаҳамҵаӡеит. Знык ирҳәеит, ҩынтә ирҳәеит, хынтә ирҳәеит, аха Олег Алексеев иҳәеит, ибзиоуп, Баҭал, иҳәеит, хәышықәсатәи иаанажьит. Сара аԥшьбатәи акурс аҿгьы шаҟа ахәҭоу иахысуеит, ахәбатәи аҿгьы иахысуеит, ахәыҷқәа иахьахысу ашколқәа рҟны арҵаҩцәа ирмыхәаԥшуа, иргәаԥхақәоз рацәаны иаансыжьит ашколқәа рҟны. Ааи, ирацәаны иаансыжьит ахәыҷқәа, инасышьҭуеит, иаҳҳәап, аимадара ҳамоуп. Аҵара министри ҳареи усгьы ҳамаӡам, аха сара исҳәо, иара ашколқәеи ҳареи ҳаимадоуп. Аиҳабацәа, ашкол реиҳабацәагьы, адиректорцәа ҳзасуеит. Исҳәарц исҭаху, иарбан зҵааразаалакгьы иҳалшо, абра баша имҳәаӡеит Ниаз Лука-иԥа, ҳара иҳашьҭоит ахԥатәи акурс аҿынтә, аԥшьбатәи аҿынтә. Дара уа ианыргәаԥха, рымҩаԥгашьа, ишымҩаԥырго аурокқәа, анаҩстәигьы иаанаҳкылоит уи ашколқәа рҟны. Иахьа аихшарақәа аныҟоу, дара рхала ирҳәоит араионцәа реиҳабацәа, абри ахәыҷқәа ҳзаанышәкыл, иҳашәҭа ҳәа. Ижәдыруеит, иахьа аҿыц технологиа дуқәа ҟалеит, ушьҭа ҿыцла аиҭахәаԥшрақәа рацәаны иҟоуп. Ара аквалификациа аизырҳара рзыҳәан ишәалҳәоит, уигьы аԥхьа ишьҭоуп. Рызегьы аҽеиҭакра иаҿуп, хәыҷы-хәыҷла ижәбап, аамҭақәа иашоуп, ишаҳҭаху еиԥш ҳшьапы ҳзеиҵахом, аха аимадара аныҟала, аимадара бзиа аныҟала, ашколи аҵара министри ҳусқәа зегь маншәалахон. Аха мчыла акгьы узыҟаҵаӡом. Аимадара зхысҳәаауа убри ауп, аимадара абри ҳарҵаҩцәа иалҳажьу ашколқәа рҟны инеира азыҳәан, ашкол аҟынтә ахәыҷқәа ҭыганы Урыстәылаҟа ашьҭра акәым, Аԥснытәи ауниверситет ахь аашьҭра аҭахуп. Убри аимадара, убри ҳаур, зегь маншәалахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Арҵаҩцәа рыҩаӡара ашьҭыхразы, урҭ рквалификациа аизырҳаразы иара аҵара аминистррагьы мҩаԥнагоит, нас аԥхынтәи ашкол, аӡынтәи ашкол ҳәа иара араионқәа рҿы ирзеиҿыркаауеит. Онлайнла. Ааи, хымԥада. Иара апедагогикатә институт, нас арҵаҩцәа рԥышәа аизырҳара аус адырулоит, ауниверситет аҿгьы акыр шықәсқәа ҵуеит еиҿкаауижьҭеи, имҩаԥыжәгоит. Медеиа Иуан-иԥҳа, ишәҳәарц сҭахуп, аханатә хықәкыс ишәымаз шәара, Насгьы ишԥамҩаԥысуеи абарҭ акурсқәа, уи зҽалазырхәуа, иаҳа-иаҳа рхыԥхьаӡара иацлома, насгьы лҵшәақәас ишәымои? Иҭабуп азҵааразын. Ацентр аус шауа салацәажәарц азыҳәан маҷк сазааҭгылап иара аҭоурых. 2000 шықәса раан ихацыркны аминистрцәа ркабинет ақәҵарала Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны аквалификациеи аизырҳареи акадрқәа реиҭазыҟаҵареи ҳәа рцентр. 2007 шықәса рзын астатус аҽаԥсахит, иҳәынҭқарратә центрны иҟалеит. Аԥсны Ахада Багаԥшь Сергеи Уасил-иԥа иусԥҟала убыс иҟалеит убри ацентр. 2000 шықәса инаркны даараӡа аквалификациа аизырҳара азыҳәан имҩаԥган еиуеиԥшым хырхарҭала: аекономистцәа, аиуристцәа, амчраҟны аус зуа ауаа, азинхьчараҟны аус зуа, ақыҭанхамҩа аусзуҩцәа, иара ауниверситет аусзуҩцәа налаҵангьы. Иара ацентр дахагылан ҳапрофессор Лабахәуа Михаил Артиом-иԥа. Еиҿкааҩыс иҟан Аԥсны Ахада Багаԥшь Сергеи Уасил-иԥа, ҳара ҳаиҳабы, ҳректор Гәарамиа Алеко Алықьса-иԥа, нас Лабахәуа Михаил Артиом-иԥа. Нас ари аусура имеидеит Поздняков Владимир Иван-иԥа. Сара абарҭ ашықәсқәа ирҭагӡаны сызлацәажәо 3000-ҩык инареиҳаны имҩаԥысит, иахысит акурсқәа. Ишԥамҩаԥаҳго арҭ акурсқәа? Қәкыс иҳамои ианымҩаԥаҳго акурсқәа? Арҵаҩы икомпетенциа аизырҳара, иԥышәа арҭбаара, иҿыцу атехнологиақәа убырҭ дырҵара, ииашаны апроцесс аҟны ралагалара. Абриоуп ҳара қәкыс иҳамоу. Ишԥамҩаԥаҳго акурсқәа? Ҳалагоит ҳара ашьақәыргыларатә сессиала. Иаҵанакуеи ашьақәыргыларатә сессиа? Ари алекциақәа, атренингқәа, аиҿцәажәарақәа, апрактикатә усура, аконтрольтә ҩрақәа, алабораториатә сааҭқәа иара амаҭәар иаҵанакуазар. Абас имҩаԥысуеит, ашьыжь 10 рзы ҳалагоит, шьыбжьхьанӡа абас имҩаԥысуеит ҳара ҳлекциақәа. Инаҵшьны исҳәарц исҭаху, абарҭ акурсқәа имҩаԥысуеит арҵаҩы изыҳәан хәыда-ԥсада ауниверситет ахарџь ала. Нас ҳалагоит шьыбжьхьа ашьҭахь аметодикатә сааҭ захьӡу. Ишԥеиҿкаау аметодикатә сааҭ? Аметодикатә сааҭ ара аҟаза икласс дҳарбоит, аԥышәа аимдара цоит, анализ азаҳуеит, иаҳцәыцәгьаз иҟалаз аурок аҟны, ишымҩаԥысша аурокқәа, ҳара ҳазҿу абжьаратә школқәа рҟны абри аклассикатә урок ауп. Аха убырҭ ишԥалагалатәу абыржәы атехнологиа ҿыцқәа? Онлайн урокқәа дҳарбоит. Ҳара ҳцентр аҟны иҳамоуп атехника захьӡу, ҳаиқәшәоуп техникала, ҳара ҳаиҳабы ҳаиқәиршәеит, уи азыҳәан аиҵыхра ҳамаӡам. Анаҩсан, ааԥхьара анраҳҭо ыҟоуп ҳлекциақәа рахь. Убыс абри аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩцәа рзыҳәан ианымҩаԥаҳгоз алекциақәа, ааԥхьара иаҳҭеит Чачхалиа Денис Кьыршьал-иԥа. Убри иаб Кьыршьал инысмҩа апрограмма иануп, ирҿиаратә мҩа апрограмма иануп. Убри иалкааны, инарҭбааны, инарҵауланы, иаҳзымдыруаз афактқәа рыла абри арҵаҩцәа убыс ҟазарыла дазнеит иара ус, убыс аимадара бзианы ирыбжьан арҵаҩцәеи дареи. 2 сааҭк ирҭагӡаны иҟаларан иҟаз алекциа, 3 сааҭк имҩаԥысуан, аинҟьарыла абас имҩаԥысит алекциа. Убасгьы Владимир Константин-иԥа ааԥхьара иман. Убригьы абри аурыс шәҟәыҩҩцәеи аԥсуа шәҟәыҩҩцәа реилазаара шыҟаз абри еиҿкааны убыс ирманшәаланы иҳәеит. Абри выездные лекциа ҳәа зышьҭоу убригьы ҟаҳҵоит аҭыԥ аҟны имҩаԥаҳгоит алекциа. Аԥсны аҭоурых азыҳәан ианымҩаԥаҳгоз алекциақәа, абри Аҟәатәи абаа, аҩбатәи ашәышықәса иаҵанакуа Аҟәатәи абаа, Диоскуриа захьӡу, абри аримлянцәа идыргылаз Себастополь захьӡу, убра абри ҳдекан Габелиа Алик Николаи-иԥа убра имҩаԥигеит абри алекциа. Арҵаҩцәа ирбеит, убри артефактқәа рбеит, изакәыз ирбеит, ишьҭырхит, иахәаԥшит, иҟарҵеит. Абри даара акраҵанакуеит иара ҳара ҳҭоурых азыҳәан, арҵаҩы изыҳәан. Алагарҭатә классқәа рҵаҩцәа рзыҳәан ианымҩаԥаҳгоз, абри акультура, афольклор, абри ҳаналацәажәоз, Аԥсны апарк ҳәа ыҟами, етнопарк ҳәа иҟоу, убрахь ҳнеины имҩаԥаҳгеит алекциақәа. Абас абҩыза аформа аҭангьы ианыҟаҳҵо акәу. Уажә сызҿу ашьақәыргыларатә сессиа. Нас ҳусура иацаҳҵоит латәарадәатәи аформала. Иаҵанакуазеи абри латәарадәатәи аформала? Латәарадәатәи аформаан арҵаҩцәа темак-темак ргоит, ирҩыроуп арефератқәа. Абри ареферат зҩыз, ахәшьара зауз, азшьа зауз, ашьақәыргыларатә сессиа иахысыз, убарҭ роуп изауа аршаҳаҭга акурсқәа излахысыз ала. Аԥсихологцәагьы адҳаԥхьалоит. Уи даара акраҵанакуеит абыржәтәи аамҭа азыҳәан, избанзар абри IT технологиақәа, интернет ресурсқәа убыс ирласны ишьҭыркаауеит ахәыҷқәа, рԥсихологиа аҽаԥсахит. Ирҳәоит уи апроблемақәа ыҟоуп ашколқәа рҿы. Иҟоуп апроблемақәа рҟны, аҭаацәақәа рҟынгьы иҟоуп. Убри азнеишьа иашаны ишыҟалаша арҵаҩы еиҭаганы дазнеироуп абарҭ азҵаарақәа. Арҵаҩы раԥхьаӡагь дԥсихологзароуп, нас убри иашан даназнеиоуп агәыбылра никуа имаҭәар азыҳәан. Иахьа амчра аҭаны ахәыҷы иаразнак иуздырӡом, уи ус ала иузирҵаӡом иахьатәи аамҭа азыҳәан. Ихадароу азҵаарақәа раамышьҭахь ҳара атеатрқәа ҳарҭаауеит, аныҟәарақәа ҟаҳҵоит, аԥсуа театр Самсон Ҷанба ихьӡ зху ҳаҭааит, аурыс театр Фазиль Искандер ихьӡ зху ҳаҭааит, убырҭ ҳрылацәажәоит, еиҭаҳҳәоит. Абри арҵаҩы идоуҳатә культура ашьҭыхра азыҳәан ари даараӡа иус бзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Нас абри ахыркәшара ахь ҳаннеиуа, анкетақәа ҟаҵаны иҳамоуп. Иалшазеи абарҭ акурсқәа? Ирылдыршазеи? Иаҳзыҟаҵазеи, иаҳзыҟамҵазеи? Сара агха суҭаргьы сыдыскылоит, абари иԥсахны иҟаҵаны егьырҭ акурсқәа раан ҳара иҵегь еиӷьны ҳҽазыҟаҳҵартә азыҳәан. Сара хаҭала, еиҳабык иаҳасабала, қәкыс исымои? Қәкыс исымоу абриоуп, акурсқәа арҵаҩцәа агәазыҳәара рзынхарц азыҳәан. Убырҭ арҵаҩцәа ирманшәалан аурок аҟны ираҳҭаз убри рызнагарц, иақәшәарц азыҳәан. Абри сара қәкыс исымоуп, иҳалшоит ҳәа сгәы иаанагоит. Избанзар, абри аҩыза акоманда аҟоуп сҳәар сылшоит ауниверситет аҟны, убыс иазнеиуеит абри ҭакԥхықәрала абарҭ азҵаарақәа. Абри иҳалшап ҳәагьы сгәы иаанагоит. Сгәы иаанагоит ҳара ҳкурсқәа рышьҭахьгьы арҵаҩы убыс илшартә ҟаҳҵап ҳәа. Сара исылшоит, сара сырҵаҩ бзиахоит, сара сыжәлар рзын схәарҭаны сҟалоит ҳәа. Абас дырӷьажәҩаны дҳадгылоуп арҵаҩы. Азҵаара сызцәырҵит абра шәцәажәараҿы, ус шәҳәеит, нас атехнологиа ҿыцқәа ҳхы иаҳархәоит, нас аҭагылазаашьа бзиақәа шәымоуп ауниверситет аҿы. Уи нас шәа ишәхараӡам, хымԥада, аха арҵаҩы дахьнеиуа ашкол аҿы ус еиԥш аҭагылазаашьа имаӡам, иаҳҳәап. Уи акы, аҩбатәи, абри шәа шәҿы ишԥагәашәҭо, иаҳҳәап, иааиз арҵаҩы игу? Убри аус адыжәуларами, хымԥада, убри шԥалышәкаауа шәара? Убри ҳара игәаҳҭоит аметодикатә сааҭ анымҩаԥаҳго. Акурсқәа ирылахәуп аҿарацәеи аԥышәа змоу арҵаҩцәеи. Убырҭ ҳанеицәажәо, апроблемақәа анцәыраҳго тема-темала, убра ицәырҵуеит арҵаҩы игу. Иара изын иаҳа ицәыцәгьахаз. Убри аус шадулатәу, ишыҟаҵатәу, ҳара убри ҳалацәажәоит, убри анализ азаҳуеит, нас ирацәаны абри раздаточный материал захьӡу убри раҳҭоит ирацәаны. Убри ҳаналацәажәалак, аматериалқәа еизганы, ахархәаратә материалқәа рацәаны ираҳҭоит. Абас ауп ҳшазнеиуа ҳара абарҭ акурсқәа рҟны. Уи аметодикатә сааҭ даара акрызҵазкуа моментуп иара ҳкурсқәа рҟны Убас иԥшуп. Даҽакгьы нас, арҭ шықәсык, ҩышықәса, хышықәса, сыздырам шаҟа аус рухьоу, ашкол аҿы аус зухьоу арҵаҩцәа роуп шәара шәкурсқәа иахысуа. Аха абра ҳара иҳамҳәеи нас, ауниверситет иоунашьҭуа аушьҭымҭагьы ашкол ахь ицо, убригьы дахьынӡазыҟаҵо ауп, нас иахьа еилаҳкаарц иаҳҭаху, иаҳҳәап, ус еиԥш аидеиа шәызцәырҵхьоума, ауниверситет аҿы аҵара зҵо, иаҳҳәап, аҵыхәтәантәи акурс аҿы акәзаап, аԥшьбатәи, ахәбатәи аҿы, убарҭ шәкурсқәа дрылахәхарц, ус еиԥш аидеиа шәызцәырҵхьоума, ауниверситет аҿы макьана аҵара зҵо, аԥышәа иоуны, ашкол ахь днеирц азыҳәан ицхыраагӡахар издыруада? Уи заацәоуп ҳәа сгәы иаанагоит сара, избанзар, иара уа дахысуеит аметодика, иара уа дахысуеит иара апрограмма убри ашкол аҟны даннеиуа. Ишәҳәо сақәшаҳаҭуп абри аԥышәа азыҳәан. Абри идиплом хәыҷ кны арҵаҩы ашкол ахь иахьа даннеи, убра ааӡара иоуроуп, убра аметодикатә еиҿкаарақәа ыҟоуп, убра дазыҟарҵалароуп, ари макьана дырҵаҩӡам. Дырҵаҩны дҟаҵатәуп, абри дацәымԥхашьо, иара убра аколлектив аҟны дрыдыркыланы, абри иметодика иацхраауа зегьы убра ашкол аҟны, араионқәа рҟны еиҿкааны иҟазароуп. Нас еиҭа акурсқәа рахь данахысуа, хымԥада уи иԥышәа изирҳауеит. Са исыман уажәы ааигәа адырраҭараҿы иқәыԥшу арҵаҩцәа, ҿыц аусура иалагаз. Убырҭ ирҳәеит азоуп, нас иахьа абри азҵаара зықәсыргыло, ашкол аҿы иахьнеиуа хымԥада ирыдыркылоит, ирылшо ала ирыцхраауеит, аха ус еиԥш иазгәарҭеит, абри ауниверситет аҿы аҵара анаҳҵо аԥышәа аизырҳаразы иҵегьы еиҳаны практика ҳасабла иҳамазарц ахәҭан ҳәа. Аха нас убри ҟаҵатәыми, аус адулатәыми, убри амҩа? Аспециалитет ҳаиқәнархозар ҳаԥсаҭы. Аи, хәышықәсатәи ҳадызҿугьы уи иоуп, иацҳҵоит иҵегьы, аамҭа ҳауеит, сааҭқәагьы ацҳҵоит. Иара асовет ҳәынҭқарра ус баша иҟанамҵаӡеит. Иахәҭоу асааҭқәа аҭара, иахәҭоу иақәнаго. Зны-зынла асовет ҳәынҭқарра ҳанақәыӡбогьы ыҟоуп, иахьа ҳанақәыӡбо ауп, аха иҳанаҭаз рацәоуп. Асовет ҳәынҭқарра акәӡам иаҳзааӡаз, аҵара ҳзырҵаз. Убри аҵара ҳзырҵаз иаҳԥырхагаз акры ҳнарҵама? Иаҳԥырхагаз акры ҳнарҵама? Убри иахәаԥшуа аҭахуп аԥхьа игыланы. Ҳазышьцылаз еиҳараӡак асовет аамҭа азыҳәан иҳамаз арҵаҩцәеи ҳареи ҳаизыҟазаашьа бзиак ҳцәыӡт, убри сгәы иалоуп. Медеи Иван-иԥҳа аҵара министрра даныҟаз, ҳааицәажәан, аметодикатә хеилак ҳәа ҳзеиԥшны иҟаҳҵеит. Абри аметодикатә хеилак ҳәа иҟаҳҵаз, ҿыц ашкол аҟны инеиз ҳхәыҷқәа рыцхраара хықәкыс иаҳҭон. Иаҳҳәап, ақәашьтәи ашкол аҟны хҩык аҟынӡа ицазар, хәаԥ ицазар ҩыџьаҟа, ҳҽааидкылан, абарҭ аметодистцәа иҳәаз абарҭ рҟны ҳцон. Аусура агәаҭара, аексперт аҟаҵаҩ мариоуп, ацхыраара иаҳа ахәшьатәуп. Убра ҳнеины убарҭ рурокқәа ҳрылатәаны. Анҭгьы дара нас акы ҳҵәаӷәо ҳакәӡамкәа, дара рыцхыраара азыҳәан ишыҟаҵатәу. Убри аҟынӡа пату ақәырҵон, убри аҟынӡа иҭнагон, еснагь аҵара, урҭ шԥа, аҵара министри ауниверситети еицны иҟан. Аҵара министр аҟынтәи дара анзымцоз, аԥышәа змаз арҵаҩцәа ҳацырҵон. Абри ҳаҟәыҵт, уи шәгәалам. Егьи, абанҭ, астудентцәа рыӡбахә бҳәом. Ҳара иҳамоуп астудентцәа рнаукаҭҵааратә кружок. Саҭашәымҵан. Уа иқәгылоу ыҟоуп. Адипломтә усурҭа иҟоу урҭ ртәы ықәгылоуп. Ҳара абыржәы ааигәа аирас иҭыҵраны иҟоуп. Убарҭ рықәлақәа иреиӷьыз аусумҭақәа ахьҭыржьуа абри ашәҟәы ҭыҵраны иҟоуп ауниверситет. Урҭ ус ишабо, ишабалак инҳажьӡом, анаукатә хырхарҭа змоу урҭ иаҳагьы бзиа ибаны иҳадаҳкылоит, урҭ бжьажь ҳажьӡом, ҳажьӡом. Иацысҵар сҭахуп, саҭамыз, ишыжәдыруа еиԥш, ҳарҭ иҳамоуп аԥсуа-адыга филологиатә центр ҳәа. Убри аҩнуҵаҟа ахәыҷқәа иҳамоу ахԥатәи, аԥшьбатәи, ахәбатәи курсқәа иаҳгахьеит Аҩадатәи Кавказ. Адыгеиоума, Ҟабардоума, Черкесскоума, ақәгыларақәа ҟарҵахьеит. Макьана азыҳәан ахԥатәи, аԥшьбатәи, ахәбатәи курсқәа рҿы итәоуп, аха рықәгыларақәа акьыԥхь абахьеит. Уаанӡагьы инаҳгақәаз рацәаны иҟоуп, иаанаҳкылаз рацәаны иҟоуп. Ахәыҷ бзиақәа иҳаҩҳажьӡом, аԥхьаҟа есымша ҳара ҳаҟаӡам, ҳашьҭахь ҳазԥсахша ахәыҷқәа ааӡаны иҳамоуп. Иахьа шәнеир, аҿар рацәоуп, уамашәа иубаратәы иҟоуп иара рырацәара, аха уи ала ҳа ҳгәы ҭаҳкуеит. Екскурс хәыҷык ҟасҵар сҭахуп абри ҳара аинститут аҿы ҳанҭалоз, аинститут аҵаратә институт аҿы ҳанҭалоз, анационалтә кадрқәа аӡәгьы дыҟаӡамызт абри анаукатә ҩаӡара змаз. Акандидат ҳәагьы змаз, уигьы сара аҵара аинститут аҿы исҵанаҵы ус иҟаз уаҩ дҳамаӡамызт. Убри ашьҭахь Баграт Уасил-иԥа насыԥхьан снеиган, аспирантурахь сдәықәиҵеит. Сдәықәиҵеит Қарҭҟа. Сазҵаауан, иҟауҵахьоугьы ҳәа дансазҵаа, макьана адиссертациа ус макьана иҟасымҵац егьи анысҳәа, уара, иҳәеит, адиссертациа махьчак уакәыдраӡы умиасын абрахь ҳәа саҳәан соуишьҭит. Ари, уи акы. Ахылаԥшра шәыман, ахылаԥшра шәыман. Насгьы Баграт Васил-иԥа Шьынқәба усҟан Аԥсны деиҳабымзи. Убри убысҟан сышидикылаз, са схәыҷымзи, 14 шықәса аракәын исхыҵыз. Ҭакԥхықәра сдырҳаит. Аҳәынҭқарратә политика, акадртә политика. Насгьы убраҟа зны еиҿы снеит, значит, абри Георги Дмитри-иԥеи иареи еидтәаланы еицәажәон, иааныркылан рцәажәара, снарган, абри, иҳәеит, сирдыруан, абри, иҳәеит, Аԥсны аматематика азыҟаиҵоит ҳәа сирдырит. Убри аҟынтәи сҭакԥхықәра аматематика азыҳәан иазҳаит. Убри сусқәа шбашамыз аҟара еилыскаауа салагеит. Убри нахыс сара аусура саналага инаркны, иахь уажәраанӡагьы, абри хыҩ аарзызуеит, абри аҿар хәыҷык наукахь зхы азцо, егьи, уи Совет мчра аныҟазгьы ҳрыдгылон, ақыҭа аҟынтә иааз даҽакала ҳрыхәаԥшуан, егьин, Иван Николаи-иԥа Саӡбагьы днасыцхраан, егьин, убра ҳусқәа ҳарманшәалон, шаҟаҩ аспирантурахь идәықәсҵахьадаз. Убра идәықәсҵаз рҟынтәи иалгаз иахьа доктор наук Алла Шәариа дҳадгылоуп, кафедра деиҳабуп, егьи сеидру, Оҭырба Маршьан, уи убригьы идәықәсҵаз руаӡәк иоуп, афакультет аҟны арҵаҩцәа хәҩык адокторцәа ҳамоуп. Абри иахьа хәҩык адоктор, ҩыџьа афизикцәа ҳамоуп, апрофессорцәа, хҩык аматематикцәеи. Ари жәытәтәи аамҭақәа рзыҳәан аинститутқәа ирымаӡамызт уи аҟара. Иҳалшо рацәоуп. Аха астудентцәа маҷуп, ажәакала. Астудентцәа маҷуп, аха зны-зынлагьы, уажәшьҭантәигьы, ҩыџьа астудентцәа, сгәы иҭоуп, ҩыџьа астудентцәа Нальчик идәықәсҵарц аспирантурахь, убраҟа ҳаимадара иаҳа иӷәӷәахарц азыҳәан абри иҟоуп ахархәаратә институт, убра дара сыҳәоит, абас иҟоу аӡәы думазар даҳзаашьҭы ҳәа. Мида Иуан-иԥҳа, иҵегь иацышәҵарц сҭахуп, нас иаҳҳәап, абас еиԥш, уи арҵаҩцәа шәа шәҿы иааит, акурсқәа иахысит, ицеит, зныктәи хысроума, мамзаргьы еиҭахынҳәуа ыҟоума шәкурсқәа рахь, насгьы шәаргьы шәрышьклаԥшуазар акәхап, хылаԥшрак рышәҭозар акәхап, анаҩс уа ашкол аҿы иахьнеиуа рхы ишадырхәо, убри аҭагылазаашьа шԥаҟоу? Ааи, убри аҭагылазаашьагьы аԥҵатәуп, абри нас ицаз ҳакурсқәа рҟынтәи уахь ишнеиз, ирызнагама абри ҳара ираҳҭаз аԥышәа ироуз, убри арҵаҩцәеи, дара арҵаҩцәеи рколлектив аҟны ироума убри аҭагылазаашьа ирызнаргартә азыҳәан. Убри азыҳәан абри аимадара иҵегьы еиӷьны аилибакаара ҳауа иҟаҵатәуп аҵара аминистрреи ҳареи. Абри маҷк иҳагхеит ҳара. Иахьатәи арҵаҩ қәыԥш ихаҿсахьа, уи аԥызҵо ҳара ҳауп, абри аҵарадырра знапы алаку. Убри ҳара аилибакаара ҳауа ҳаныҟамла, ҳԥышәагьы иаҳа иԥсыҽхоит ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьатәи ашкол аҭагылазаашьа уи ианымԥшыр ҟалаӡом ауниверситет аҟны. Ашкол аушьҭымҭа бзиа, уи ауниверситет аҟынгьы ҿырԥшыганы дҟалоит. Иара убасгьы, ауниверситет аҟны аҵара ахаҭабзиара аныҳараку, уи дазыҟаҵаны днеиуеит арҵаҩы ашкол ахь. Убри азыҳәан аимадара аҭахуп ара, аусеицура аҭахуп, аилибакаара аҭахуп. Абырзен дфилософ ҳәа дыҟан, Плутарх, зегьы иаҳдыруа иоуп. Убри ажәақәа даара иҵаулоуп. Абри ԥсышәала иаразнак аҵакы сызнамгар ҳәа сшәоит убарҭ ажәақәа, аха исҳәар сҭахуп. Ученик — это не сосуд, который постоянно наполняется, а факел, который надо зажигать. Иахьа убри афакел ҟазҵо арҵаҩы иоуп. Арҵаҩы иахьа адгылара иҭахуп, алаԥшхаа иҭахуп аҳәынҭқар иҟынтәи, уаҳа иаҳҳәа-иҳамҳәа, убыс иҟазароуп иара. Абри асовет ҳәынҭқарра аныҟаз анаҳҳәо, убысҟан абри арҵаҩы альготқәа иман. Иара аҟан уи баша-маша иаԥҵаӡамызт. Арҵаҩы иахьа сааҭ акы-ҩба рҟынӡа итетрадқәа ирҽеироуп. Абри альготқәа есымшагь иман, убри хацырктәуп. Убри нас знапы иаку апарламентума, адепутатцәа роума, уи хылаԥшрада инрыжьым ҳәа убыс агәра ганы ҳаҟоуп, аха иара ҟаҵатәуп. Арҵаҩы ҳидгылароуп иахьа. Нас ауп алҵшәагьы анҳауа. Ҳалацәажәеит атеориа, нас аҵара апроцесс ауниверситет аҿы, анаҩс арҵаҩы апрактика ҳалацәажәеит. Аха даараӡа ирацәаҩны абри сдырраҭара зхы алазырхәхьоу арҵаҩцәа ирҳәо акоуп, иҟоуп, хымԥада, ҳхы иаҳархәо аметодика цхыраагӡа, аха иҳазхаӡом, иҵегьы еиҳаны иҳамазароуп ҳәа. Иахьатәи аамҭазы, иаҳҳәап, абри арҵаҩ қәыԥш ашкол ахь инеиуа иарбан методикатә цхыраагӡоу инапаҿы иҳаркуа, иҳамоу? Иҟоума иара? Зегьы аԥхьа иргыланы исҳәар исҭаху убри ауп, абри шәызҵаара аҭак ҟазҵаша арҵаратә институт аҵара аминистрраҿы иҟоу роуп. Урҭ роуп изду уалс. Абри аметодика ацклаԥшра, ашьақәыргылара, ацхыраара, иахәҭоу зегьы. Ҳара ҳганахьала ауниверситет аҿы иақәнагоуп ҳәа иаҳаԥхьаӡо иҳамоуп аметодика, ҳазықәныҟәо зегьы арҵаҩцәа рхатәы методикақәа ирыхәаԥшны, аха зеиԥш методика ҟаҵангьы иҳамоуп, аметодикатә советгьы ҳамоуп, убри асовет аҩнуҵаҟа ҳаилатәаны иаҳӡбо даараӡа ирацәаны иҟоуп. Алықьса Махаз-иԥа апедагогикатә институт аҿгьы аус жәуеит. Изуан. Шәа шәахь иасырхеит зегьы. Акы ишәасҳәарц исҭаху, аметодика мацара акәым, арҵага шәҟәқәа рҭагылазаашьа угәаԥхартә иҟам. Уи даҽа зҵаароуп, сшәыҳәоит, иахьа ҳаламга. Даара ирацәаны аамҭа ҳцәагоит. Иахьатәи аметодика аҭагылазаашьа акыр ибааԥсуп. Иҟоуп аметодика классическая ҳәа изышьҭоу, то есть ирыдыркылахьоу итрадициатәу аметодика ауп. И аҿыц ԥшьгаратә методика ҳәа. Абарҭ аҩбагьы иахьа иҟоу заҳзымдыруа убриоуп, акгьы ҭрыжьӡом иахьа. 10 шықәса зхыҵуа аметодика зусумҭақәа шьҭоуп. 8 шықәса зхыҵуа аметодика зусумҭақәа мармазеины ишьҭоуп ашкол азыҳәан. Шәара игәашәҭ, 5 шықәса раахыс методикак арҵаҩы ихы ирхәаша дҳамыжьӡац. Изыхҟьо избан? Ихианы ишьҭазар ишԥа? Саргьы сзааит изыхҟьозеи ҳәа. Санҵаа убас арҳәеит, дара злаиашоугьы ыҟоуп, излаиашамгьы ыҟоуп. Аԥхьа иҟаҳҵап рҳәоит арҵага шәҟәы, нас иҟаҳҵап аметодика. Еицны иҟашәҵар иҟалои ҳәа сандырҵа, излаҭыжьуа, излаҳаҭҳажьуа аԥара ҳазхом ҳәа сарҳәеит. Еиҳарак алагарҭатә классқәа рҿы иарбан рҵага шәҟәызаалакгьы, уи аиҳабыра классқәа, иара ахатә методика ацҵароуп. Абарҭ еицымкәа ианыҟоу, шәхаҭа иҟалозар, аамҭа шәоуазар, иҭышәҵаа шаҟа методика ырмазеины ишьҭоу заа шықәса хыҵуа. Убризоуп аметодика. Иацысҵар сҭахуп ииҳәаз. Сара сызҳәо ашкол методикоуп. Саргьы уи акәын азҵаара исымаз. Иацысҵар сҭахуп ахаҵа ииҳәаз, аԥхьа иргыланы, са издыруеит, аҵара министр аҟны агрантқәа ыҟан. Агрантқәа, арҵага шәҟәқәа рҟны, аметодикақәа рҟны, рызегьы агрантқәа ҟаҵаны, ааи, ҩба-ҩыџьа, хҩык, ԥшьҩык рҿынӡа иҟарҵо арҵага шәҟәы зегьы аҟаҵара ишаҿыз иаанҿасит. Нас аԥсахрақәа аныҟала, ауаҩы дцеит, аха ишьҭахь иацызҵоз аӡәгьы дҟамлаӡеит. Апрограммақәа хымԥада ицәгьоуп. Абри аԥсуа бызшәа апрограмма цәгьоуп ҳҳәоит, алитература ицәгьоуп ҳҳәоит, иашоуп. Имариоу маҭәар ыҟаӡам ашкол аҟны. Уи зегьы наукала азнеишьоуп ишыҟоу, афизика, ахимиа, агеографиа, абаҩрҵәыра шаҟа апроблема аҵоузеи. Убарҭ апроблемақәа иашаны рыӡбара азыҳәан еиҭах схынҳәуеит, арҵаҩы дазыҟаҵатәуп. Арҵаҩы дазыҟамҵакәа, амҩа иаша дықәымҵакәа, иҳауӡом ҳара алҵшәа. Еиҭах егьаҳҳәаргьы, ҳхынҳәыроуп, арҵаҩы дазыҟаҳҵароуп. Абри аҟынтәи ҳалагароуп ҳара ҳапроблемақәа. Ҳара ҳкурсқәа иацысҵарц еиҭа исҭаху, ирымоуп абри ахархәаратә форма, абри прикладной характер рымҳәо, убри аформоуп ирымоу. Абри ироуз аԥышәа ашкол аҟны ианеиуа, иаразнак ахархәара дырҵаны ироурц азыҳәан. Абри аҩыза аметодикоуп абра иаҳҳәарц иаҳҭаху, убри ҳара еиҿаҳкаауеит, ибзианы еиҿаҳкаауеит ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьагьы имҩаԥысуеит абри акурсқәа, абри шәахьа инаркны, абри амчыбжь иҭагӡаны абиологиа, ахимиа иаҿуп арҵаҩцәа акурсқәа ахысра. Актәи агәыԥ иахысхьеит акурсқәа, уи иалахәын арҵаҩцәа ақалақь Аҟәа, Гәдоуҭа, Гагра, Аҟәа араион. Уажәы Очамчыра, Гал, Тҟәарчал, Гәылрыԥшь араион ҳазҿу. Абас еиҩаҳшеит, иаҳагьы, иаҳа ирацәаны иадҳаԥхьаларц арҵаҩцәа. Абри 20 ашықәса инаркны акурсқәа ирхысит 350-ҩык арҵаҩцәа. Егьи азҵаарахь ҳаиасып, сааҭк, ишԥарҳәо, ҳахысхьеит ҳаицәажәара, макьана иҵегь азҵаарақәа сымоуп азыҳәан, ауниверситет иалгаз, ишаҳҳәаз еиԥш, ҩышықәса апрактика имазароуп, анаҩс адиплом игарц азыҳәан, аха иахьа ус еиԥш аинформациа сымоуп, 1000 инареиҳаны, 1500-к инареиҳаны адипломқәа адиплом зымгац. Иабаҟоу убарҭ ауаа? Убри аус азыҳәан Олег Алықьс-иԥа раион цыԥхьаӡа шаҟаҩык ыҟоу ҟаҵаны, имазеины, араион ахадацәа, аҵара аҟәша аиҳабацәа зегьы наганы ириҭеит, абар иахьыҟоу шәа студентцәа иаашәышьҭыз зегьы, иалҳаргаз ахәыҷқәа ижәга ҳәа зегьы араионқәа ирыҭаны иаауп. Иҳамаӡам рҳәозар, ииашаӡам. Зегьы ирымоуп убарҭ асиақәа иалҳаргаз адиплом зымгац. Ирымгаӡеит, избанзар ҩышықәса аус рымуӡеит, ирымуӡеит, имнеиӡеит азыҳәан адиплом зегьы аанханы иҟоуп. Убри аӡбара азыҳәан аҳәынҭқар аҟны акадрқәа политика ахылаԥшра ыҟамзар, уаагьы ахылаԥшра ҟаҵатәуп. Ауаҩы абиуџьетла аҵара иҵоит. Аҳәынҭқар ибиуџьет уахь ишьҭит. Аҵара министрра аҭыԥантәиқәа иаарышьҭоит, абри дшәыдышәкыл ҳәа. Шәа шәазхәыц, ауаҩы хәынтә иааишьҭоит са сахь, абри араион аҿынтә абри дҭалар ҳҭахуп ҳәа. Арахь Ус акәӡам ишыҟарҵо. Абри исҳәаз аҳәынҭқарратә политика ҳабазыҟазароуп. Иҳагым абри ишиҳәаз асовет аамҭа азыҳәан, вот, хәышықәса рыҩнуҵҟа шаҟаҩык арҵаҩцәа ҳҭаху, 10 шықәса рыҩнуҵҟа шаҟаҩык ҳҭаху, абри зегьы еиқәыршәаны иҟазароуп. Убри ала иҟаҵатәуп абиуџьетла иаҳашьҭоу, хықәкыла иаҳашьҭоу, убри хықәкыла иаҳашьҭоу ҳәа ииҳәо, дара иаарышьҭроуп, иҳарҭароуп. Абри хықәкыла, абри ашкол аҿынтә иааит, абрахь дцароуп ҳәа, иашоуп. Убас иҟаҵамзар, ҳара иахьа уаҵәы, агәра шәсыргоит, ақыҭақәа аркра ҳаҿуп ҳхала, ашколқәа аркра ҳаҿуп, хәыҷы-хәыҷла иаанхазгьы ҳаргоит. Избанзар ахәыҷы иахьа арҵаҩы данимоу, ақалақь ахь дыҩны даауеит. Ақалақь аҿы даауеит иҵарц азыҳәан амаҭәарқәа зегьы. Иахьа џьара-џьара ҳхы ҳжьоит. Ақалақь аҿгьы ирызхаӡом арҵаҩцәа зегьы-зегьы. Уи апроблема зехьынџьара иҟоуп. Даҽа проблемакгьы ыҟоуп, убригьы инықәырԥшшәа акәзаргьы ҳалацәажәарц сҭахуп, нас ирацәаҩуп арҵаҩ занааҭ змоу абри атуризм ахырхарҭахь ицаз, аекскурсиақәа мҩаԥыргоит. Уи нас хымз аамҭа рымоуп, еилкаауп, аԥсшьара мшқәа уи иалагӡаны рхы иадырхәоит, жәаҳәарада, уи ахныҟәгара иадҳәалоуп, аӡәгьы мап иҳәаӡом, аха абарҭ убрахь ианынхогьы ыҟоуп, нас ашкол ахь ианымгьежьуа. Иаԥсыхәоу ари аҭагылазаашьа, шәгәы шԥаанаго? Ауаҩы ауниверситет аҟны шықәсык аҩнуҵҟала ирҳауа, иара мызкала ирҳауеит уа. Еилкаауп, еилкаауп. Уи иахьа уигьы ус зыҟоуҵо аҳәара иашаӡам. Аха убригьы хырхарҭак аҭатәуп. Убригьы хырхарҭак аҭаны аус ҟаҵатәуп. Сганахьалагьы иҟоуп аҷкәынцәа аус зуа. Ҳара ус иҟаҳҵеит, ус аус жәуазар, асааҭқәа даҽа аӡәы иаҳҭоит, урҭ асааҭқәа дазыгӡо, мызкы ҩнуҵаҟала асааҭқәа иара инеигӡоит, иара даныгьежьлак, исааҭқәа ирхынҳәны иара имнеигӡаратәы, иҩызеи иареи итәы анагӡара иара илшаратәы. Аҿар инаҳго асааҭқәа ирымоу 10 000, 15 000 рҿынӡоуп ихауа, уаҳа еиҳаӡам рԥара. Алафахәы ироуа еиҳаӡам азыҳәан ауаҩы иаҳәаӡом, аусура уҟыҵны уааины ара аус уҳәа. Ииашоуп, азин ҳамоуп аусура иамхрагьы, аха ҳара ҳаԥсуоуп, еилаҳкаауеит. Убри азыҳәан са сҟны аӡәык-ҩыџьак роуп иҟоу азыҳәан, имариоуп са сҟны асааҭқәа ааԥсахны, даҽа шьоукы ықәыргыланы иҟарҵо, рсааҭқәа ирԥсахуа нас. Ус Ашкол арҵаҩцәа роуп сызҿу. Ашкол арҵаҩцәа, уигьы иаҩызоуп, уигьы уи иаҩызоуп. Арҵаҩы истатус еиҳаракны иҟазароуп, абри апроблемагьы ҟалаӡом. Иашоуп, иашоуп. Убрантә изыҟоу. Статус ҳарактәуп. Еиҭах исҳәоит сара, аҳәынҭқар илаԥш хаа ихызароуп арҵаҩы. Арҵаҩы атетрадқәа рырҽеижара азыҳәан шәара шәазхәыц, 200 мааҭ роуп иоуа, 200 мааҭ. Акла ашкол дуқәа рҟны А, Б, В, Г ҳәа абас атетрадқәа ықәуп, акласстә тетрадқәа, аконтрольтә тетрадқәа абас иқәуп. Ахәыҷы дааӡаҳҳәеит ҳара. Акласс анапхгаҩы 800 мааҭ роуп иоуа. Еиҭах схынҳәуеит, арҵаҩы истатус ҳаракны иҟаҵатәуп. Ҳдырраҭара хҳаркәшоит азыҳәан, аҵыхәтәан зҵаарак, абри зегьы аҭак ҟашәҵарц сҭахуп. Иахьа ҳара даҳҭахуп иахьатәи ашкол, ҳаамҭазтәи ашкол иақәшәо рҵаҩы. Уи иацтәи уажәшьҭа диеиԥшымзароуп ҳҳәеит, деиӷьзароуп ҳҳәеит, акыр деиҳазароуп ҳҳәеит, аамҭа дақәшәозароуп ҳҳәеит. Нас ус анакәха, абри азанааҭ аганахьала иарбан ҭахрақәоу иахьазы раԥхьа игылазар акәу? Насгьы, шәгәы ишԥаанаго, арҵаҩ бзиа анаҳҳәо, дзеиԥшроу иахьа ашкол ахь инаҳго арҵаҩы? Абра, абри ҳситуациа икәадоуп ҳҳәоит, егьи абри ариашара азыҳәан ашкол ахаҭа анапхгара иусқәа ихаҭа имдыруеи, шаҟаҩы икыму, егьи абри аус шаҟа ируша идыруеит ирҵаҩцәа. Араион аҵараҟәша ихы инархәаны, реалла акандидатура аашьҭихыр, абри дысҭахуп, дазыҟашәҵа ҳәа дааигар, ҳара ауниверситет аҿы дзыҟаҳҵоит. Убри аганахьала, ауниверситет аҩнуҵҟа иҳамоуп абри есцабышала аус зуа афизика-математикатә школа. Хәыда-ԥсада ашкол иалгоу ауаа, ашьҭымҭацәа рзыҳәаны имҩаԥаагоит физикеи математикеи рганахьала. Убра хаҭала са имҩаԥызгоит математика, афизикагьы имҩаԥылгоит анаукатә кандидат ҳәа ахьӡ змоу аҭыԥҳа. Абарҭ, абри, аха убри шыҟаҳҵогьы, зны иааны рыҽҭарыҩуеит, нас ԥыҭк анаҩслакгьы абри рацәак рхы ирмыхәо иалагоит абри аҩыза ҭагылазаашьа. Ус хәыда-ԥсада ианроу, значит, ибаша џьашьома иҟарҵо сыздырам. Аматематика апрограмма дууп. Ашкол аҿы ахәбатәи класс ианакы 11 рҟынӡа абна зегьы данҭало апрограмма ҟаҵаны иҳамоуп. Убри апрограмма схаҭа соуп иҟазҵаз, схаҭа ирзеиҭасҳәоит иҟарҵаша, ируша абри азҵаарақәа рзыҳәан. Абри са дысзымӡырҩӡакәа дацәшәаны даҽаӡәы ихы аус адиулозар, са исҳәо ихы иаирхәо, 28 шықәса ҵуп иҟасҵоижьҭеи. Арҵаҩ бзиа ҳәа са сзышьҭоу ауаҩы ипрофессионалуп. Апрофессионал анырҳәо, аҵараҟны ихадареи, аҵареи ааӡареи аҟны ауаҩра, аилкаара. Иахьа, уаанӡа ишыҟаз ишәгәалашәозар ҟалап, сара ашкол аҟны исымбаӡацызт арҵаҩы ибжьы ҩҭыганы зегьы дрықәҟаауа, мамзаргьы иакәым иҳәо. Иахьа убранӡа инеит, ашкол аҟны уаннеилак, уара убжьгьы раҳауам, дара рыбжьгьы уаҳауам. Хәыҷык иагуп ааӡара. Убри ааӡараҿы арҵаҩы роль рацәоуп. Аԥхьа иргыланы, ижәдыруазааит, ауаҩы арҵаҩы даныргәаԥха ахәыҷқәа аҵара бзианы ирҵоит. ирҵоит, иӡырҩуеит, алшарагьы дуқәа роуеит аԥхьаҟагьы. Аха убри арҵаҩы дыргәаԥхар азыҳәан лара дааӡазароуп. Дааӡазароуп аԥсуала, ахшыҩ лымазароуп, аҵара лымазароуп, ҿырԥшыганы дыҟазароуп. Ауаҩы игәы иаанамгааит, дахьыҟазаалакгьы арҵаҩы ахәыҷы дишьклаԥшуа. Ихы шымҩаԥиго, дыштәоу, дышгылоу, дышцәажәо, дзыдгылоу иоума, зегь гәарҭоит ахәыҷқәа. Игәарҭоит азыҳәан иахьа арҵаҩы роль анагӡарагьы даараӡа иуадаҩуп. Аха убри зегьы ирдыруазароуп, иахьатәи атехнологиа убранӡа инеины иҟоуп. Уигь ҭырхуеит, иуҳәогьы нырҵоит, зегьы убри дырны ауаҩы ҿырԥшыганы дыҟазароуп арҵаҩы. Ҿырԥшыганы даныҟала, ахәыҷқәагьы бзиахоит. Раԥхьаӡа иргыланы исҳәарц исҭаху убриоуп, суқәшаҳаҭуп. Арҵаҩы раԥхьаӡа ихаҭа дааӡазароуп. Дааӡазароуп рҵаҩык иаҳасабала. Дааӡазароуп имилаҭ традициақәа зегьы идыруа. Иахьатәи аамҭа убас иҟоуп. Ҳара даҳҭахӡам арҵаҩы, зхәыҷқәа имазеиу адыррақәа рызҭо. Уи аамҭа цеит. Ҳара даҳҭахуп ихәыцуа аҿар зааӡо арҵаҩы. Иахьа ахәыҷы имазеиу адырра иаҳамҭароуп. Ахәыҷы убыс дымҩақәаҳҵароуп, убыс мҩакы дықәҳҵароуп, убыс напхгарас иҟаҵароуп, иара ихаҭа алкаақәак ихазы иҟаиҵо. Абас иҟоу иҿырԥшыгоу аганқәа зегь рыла арҵаҩы дысҭахуп. Медея Иоанн-иԥҳа, ихшәыркәша. Ааи, ашколқәа амаҵамарақәа, хымԥада, даара ицәгьоуп, иџьбароуп. Абри урҵаҩ бзиахарц азыҳәан, абри ашкол ахы инаркны аҵыхәанӡа, аҵыхәа иҟны ахаҟынӡа убарҭ зегьы удыруазароуп. Убарҭ рыда арҵаҩы иахьа дырҵаҩны дзыҟалаӡом. Абар зегьы уанырхыслак ауп сырҵаҩхеит ҳәа иануҳәо. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны, абри иҟан убри акоординационный совет ҳәа иҟан, абри ҳаиҳабы, ректор Олег Алықьса-иԥа аҵара аминистр аҟны аус аниуа, убыс иаԥҵаны иҟан. Убра иалахәын абри анаука усзуҩцәа, арҵаҩцәа, анагақәа, аметодистцәа, нас абри аҵарадырра знапы алаку зегьы. Иҟоуп убыс азҵаарақәак аҵарадырраҟны ухала иузымӡбаша. Абри асовет иаӡбуа убас иҟаҵатәуп убра. Избанзар, знык уацәхьаҵыр ааӡара, нас хынҳәышьа ыҟаӡам. Арҭ амоментқәа даараӡа иҵауланы иазнеитәуп. Абас еиԥш иҟоу иаҳцәыӡхьоу моментқәак убырҭ ихацыркызар, абри аҵарадырраҟны иҳахәоит ҳәа сгәы иаанагоит. Иҭабуп даараӡа, иахьатәи адырраҭара шәхы ахьалашәырхәыз, аиашазы, даараӡа сгәы сыхьуеит иахьа ианырҳәо арҵаҩы истатус лаҟәуп ҳәа. Абри нас ҳаиааины ҽак аамҭак ҟаланы арҵаҩы истатус акырӡа ишьҭыҵны иҟало, хымԥада, уи зегьы гәаҳәарас иҳамоуп. Аҭакԥхықәра зцу усуп арҵаҩы, уи ус зегьы ирылшаӡом, ибзианы еилаҳкаауеит, ҳарҵаҩцәа зегьы иҭабуп ҳәа расҳәоит сара еснагь. Шәаргьы хаҭала иҭабуп, ҳдырраҭара шәхы ахьалашәырхәыз, аманшәалара шәнапы злаку аусқәа рҿы. Иҭабуп. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуан адырраҭара «Иахьатәи ашкол иагу иабзоу», абзиараз, анаҩстәи ҳаиқәшәараҟынӡа.